Last Sunday, Pentecost ni thu ija tauvin, thu jah ho chu kan doh kit ding katia kasei hin, kan dong man tapon, ajeh chu phat akino jeh chun. Ahin, akhoh dan chu, akhoh dan chu kasei ahi. Hijeh chun tu jingkah in themkhat revise bol leu hen. Mi ijat mong mong in Pathen thu hi angai mong mong ti kahet nom e. Ajeh chu ikikhop khop vang uva hi abang bang le ilungthim u hi mun chom chom a um ham jong kahet ji pon. Ajeh chu khangdong ho themkhat hi kakihoupi na hile, tulai khangdong ho hi ivet jang kei uvin tin, thu ngai ham kati a le, kadoh le khatcha het lou chu. Kidang kasah khat jong chu ipi ham, ivet, hoitah ivet u. Kathusei laitah ahivanga repeat kabolsah a, themkhat recall kabolsah a, remind kabol a le, sei ding het lou hi. Hichu kavet na hile, Pathen thu hi itobanga hahsa hitam ti kahetdoh hi. Angaicha lou ho dinga hi itobanga kana lou hitam ti hi pohgihna nasatah kanei. Hichun Sunday masa in jong thuguh, Pathen thu nasatah tah ija tauvin. Hiche lah a point khat, point li hi kana sei hin. Point li chu ipi ham? Tu daily life ihinkho uva ichepi diuva kana sei khat aumin, thum li, li tobang ahi. Mi ijat in ihet mong mong uva, last Sunday ni. Mi ijat in attention hoitah ipe u ham ti pa hi kakhohsah in. Ajeh chu nahet lou jongle avel a ihet kit diu ahi. Ajeh chu kin Pathen thu kisei hi, kin kasei vanga kei chunga chuchu jing ahi. Bible hi hemto chamjam tobang ahi ti Bible Pathen thu. Hijeh chun kei isahna, aban a mi, kei isahna, mi asahna, Pathen thu in mi hi apho a, asuhdih a, ahil a, atilkhou ahi. Hijeh chun kei isah khalou a, nangho nasah kha diu chu ithei lou. Chamjam hi, lang ni a chamhem ahi. Hichun tu hapta lhung kin kin jong, Pathen thu kasei ho hi kamohsah ahipoi, kei jong kajao ahi. Hin galjon hi mi ijat in inei u ham kahepon. Pentecost ni dia, Lhagao in dimset uvin tia kisei, abana point li kasei hin. Point khatna chu ipi ham ahe he. Point number 1 chu ipi tadem? Kipa me. Kidang e. Pathen thu ngai vang aum e ti katahsan kipa um lheh jeng. Amasapen a phat jousen nunnem ati. Aban ipi ham? Hiche Bible chang a kiladoh ahibouvin, kin kasei jong ahipon Bible chang a. A Bible chang napeh u le gangchal a nahet jeng diu hin. Ahin, tunia hi abang bang le hin, Pathen thu hi lut hinam, lut lou ham ti jong kahet nom ji chu kei jong. Ihet lou uva le, ahil dan jat chom beh a kihil diu ahi. Ajeh chu ipi dinga projector kabolna ana ham? Adeh deh a Bible sim theilou ho, ahilouleh tehse ho, nute ho, themkhat beh ahet uva, amu uva, aphatchom diam tia hi hahsatah a, anomtah a kibol ahipoi. Anina chu ipi ham, koi ham try nom? Kipa me. Chonnem jing un hi. Tuni hi exam ahipoi o. Test tabang, full hello a test kibol tabang ahin, ahivanga, hiche hi lhagao a ahi. Ahelou hon jong tuni ahin het diu ahi. Athumna a ipi ham gangchal in sei tau ti phat um hih in, athumna a seinom am? Adang hon sei le. Asei sasa hilou a, adang hon thohhat ahin, seidoh tan, achaina chu ipi ham? Koi ham asei chu? Ngailut. Kidang e. Kakipah e. Pathen thu vang alut nai ti hi, nasatah in tuni kakitilkhou lheh jeng e. Pathen kathangvah e. Hichun tuni a hi, hiche hi li hi, tu hapta lhung kei a chu, koi koi ham atoh. Koi koi ham atoh a gal jou. Ken jong katoh in, kasei seh seh ahipon, kachunga lhung in, ahung lhung in, ahin, Pathen jal a gal kajo e. Ajeh chu, hiche ho jouse hi, kakihambol, khatvei chu kahung lunghang go e. Kahung lunghang kona hi, kalungthim a hi. Nunnem, nunnem, leng jeng e, kasunga hi. Ahile, hiche phat na hi, adih poi ta, kathim peh kit ta. Sopite ho, patepna hi hung teitei ding ahi, ahivanga, meditation kiti hi, Pathen thu isung uva um ahile, kiche khel lou ahi. Athu hi ging, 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 ging jing ahi. Hiche hi hapta masa Sunday ni a chu ina jil u ahin. Pathen in ikou nau khat chu ahi, hiche chu ahin. Tuni in i topic diu hi ipi ham? The Just and Compassionate God kiti hi. I Pathen hi, koi hi, i Pathen hi, ahina themkhat beh ihet nau in. Mi hi ahina ihet phat le, kijol ngam ahin, mi hi ahina ihet phat le, sei ding seilou ding kihe ahin, mi hi ahina ihet phat le, thum ding thumlou ding kihe. Ipi jouse hi, mi hi ahina um soh kei ahin. Pathen jong hi ahina um in, Pathen hi a nature, a character, attribute atiu. Hiche hi um soh kei ahin. Hiche ho lah a tunia iga vet diu chu, thil dang dang tamtah um jongle, Pathen hi koi ham? Pathen hi thutan vaihom. Aban le, thutan vaihom seh seh hilouva Pathen hi khoto dimset Pathen ahi ati chu. Hoitah in ngai ute. Thutan le khoto them Pathen ti hi tu jingkah a iga gelkhom diu kadei je. Hiche na dinga hin Bible in ipi asei em? Chonset ga, chonset aman hi thina ahi ati. Hiche hi dan ahi. Dan chu ipi ham, nachonsetna le, adan chu ipi ham, law kipe dungjui ahi. Nachonsetna, nathi ding ahi ati, thina hi aga ahi. Chonset aga chu thina ahi ati. Hiche banga hi dan hi, akhoh akhoh hin dan hi. Dan, min nachunga dan ahin koi ahile, nang naki-ondoh thei talou ding. Hiche dan chun nakan ahitan. Hiche hi dan hin mi adan ahi. Abang mo le tulai hin ikidam uvin, mi nadam in, min jong nadam in, ikidam tona hi veleu chun dan hi chu. Bol hih in kiti chu, ibol phat le, min idem e. Hiche dan hin, eiho hi thina chan geiya hi idem hita. Ichonset tah jeh a chu dan chu ipi ham, ikan chu ipi ham, nathi ding ahitai, athi ding nahitai ti chu ahi. Ahin Christan ipi ahin bol am, ithi ding laitah uva, ikhoto uva, imona jouseu hi cross a hung kikhenbeh a, hung thi a, Pakaiyin eiho hi ingaidam nau chu, hiche dan chu asuhmang ahi. Dan sanga nasa jo chu ngailutna ahi. Tulai in dan akhou dan hi veleu hen. Hiche dan hi veleu chun, vamkei jeh hi dan hi. Ahin ngailutna hi veleu chun, ngailutna hi. Ahilouleh khotona. Hijeh chun Pakai Jesu hi, compassion kiti hi, khoto them Pathen iti hi. Igamsung uva hin, ijah jing sau hijongle, dan hi akhou akhou ahi. Eiho, eimite deh deh dan hi itam nei dan chu. Custom inei uvin, tradition inei uvin, hiti custom ho hi veleu chun, Pathen in asem ahipon. Ipu ipa teuvin asem ahi. Mihem sem ahi. Abang bang le custom ho hi Pathen thu dan in ikihil uvin. Ahin Pathen thu sanga hi custom hi anasa jo a ikoi gam u hita. Hiche Pathen miten ihil uva, adihlou dan asei ahin. Dan akhou dan chu tulai a hi khankho iti uve. Khankho, nunkho, iti vang uva ahi. Dan isuhkeh phat le koima chan khankho hetlou chu. Dan nan suhkeh ni ahi, koi khankho nunkho umlou, igap jeng chu. Hiche hi, eimite, eiho umchan ahi. Adang khat in, tekah khat in, gollhang khat chu kijinei ding ahitai, ti taute. Ahung kijinei ding ahile jin chun, aji ding nute, ahilou, numeite chu, ipi abol ding ham. Custom suhkeh chu. Hijeh chun khangdong hon, dan thenga nakijinei diu hi, hatah a natup diu. Numei nalhoh khah uva le, dan in nakan ding jeng chu. Ajeh chu, igamsung uva hi dan akhou akhou hi. Numei khat najampi ahile, dan in nakan ding ahitan. Amaho thu thu nangai ding tina tah chu. Hia khangdong ho, hoitah in kicheh thei uve. Pasal ho ding ding. Numei nalhoh khah uva le, amaho thu thu nahi tah chu. Min ipi hin po nati ding ham. Po ding chu dimset jing. Hijeh chun khankho nunkho iti vang uva hi, dan in ikan phat le, po ding custom ho, sum a ahilouleh, sel iti diu ham, vohcha iti diu ham, ahilouleh, sana dangka, hiche jouse hung potdoh chu. Custom a hung potdoh chu. Hiche ho chu nahin pui tah a chu nakihou cham lou diu tah chu. Kagelpi chu, ahah dan chu kati. Dan in ikan u tah chu. Hiche ho jouse hi Pathen a kon ham, mihem semthu. Eiho kingailu uve, kingailu uve, khankho, khankho iti vang uva, min thil khat ahin suhkeh phat le hiche hi hung potdoh jeng. Hiche ho hi vetna hile, eiho hi Christian ihiu ham, ihilou ham, ti question leu hen. Kol ho umchan itho chu. Kol ho hi Pathen ahepouve. Pathen amahon dowry tin, dowry system ati khu. Pathen lungsetna jal a bou Christian ahung hi phat le, kol ho jeng jong. Christian ahung hi phat le, hiche ho hi apai mong hi. Ahin, dowry system kiti ho hi aboncha Pathen helou ho ahi chu. Ahi, igamsung uva eiho ikihampol nau, ikigap nau hi kivet na le dan, dowry ngan ngan chu. Pathen thu jao talou pi chu ne. Hiche kivet na le, tahsa mi ihi dan hi kiphong cheh cheh jeng. Lhagao mi ihilou dan hi kimu cheh cheh. Hijeh a hi tuchung jong Pathen in nasatah a Pathen mite hon jong hahsa asei. Hijeh a kona hi i Christian hinau hi Pathen chate kiti ding nahiuve ati hi. Vannoi chate kiti ding nahiuve ati lou chu. Pathen chate ihi diu ahi. Kiphatsaina ahipon, Pathen lungset jal in, kakijinei in, kajinu hi dan a kichenpi lou. Ngailutna. Siki jong ka, ama, siki jong iliusah lou piu kei. Imacha igap lou piu. Ahin a u te ho, a insung mite chu, ho chu, eiho banga Pathen thu hoitah hetlou jeh uva, lunghang u. Amaho hin ahin theisan a custom dungjui, tradition dungjui a hin bol ding. Von ho jeng jong. Tulai a kijinei phat le von akihap u jeh uva. Chu jouse hi bol ding ati. Chule, ipi ham, kanpi ding jat chom chom ti ho. Alungthim uva um tho chu ahivanga. Ahivanga, Pathen cha kihi phat a kaloinun, chu ho hithei poi. Pakai bena, ahithei poi. Pathen chate ho dinga hithei poi ati a le, alunghan vang uva, ahetthem lou vang uva, kakijinei jou uva, ahetthem pen a pang. Ajeh chu, kingailut khat aumin, dan khat aumin. Dan hi, thil khat hi nabol, adihlou nabol a le dan hi namatna, nakan jeng. Ahin hepina, khotona, ngailut kiti hi Christa a kon ahi. Dan a kon ahipon, Christa. Hijeh a chu, dan hin mi hi atha got ahin, ngailutna in mi hi ahuhhing chu. Ipi jeh ham, Christan khotona inei jeh uva hi, eiho hi dan a thi ding sa ihi vang uva, Christa khotona le hepina in ihuhhing u hi chu. Eiho jeh hilou chu, Christa ngailutna jeh ahi. Tu jingkah in veleu hen, Christian khat nahi a le, Christian khat nahi a le, Christan nachonset jouse angaidam ahitai. Dan in, law in, nadan ma, na condemn talou chu. Dan in nang hi athi tan, nathi ding ahi, athisa nahi, ajeh chu, nachonset chu, chonset ga chu thina ahi jeh a chu, nachonset tah jeh a chu, nathi ding ahitai, ati chu dan in. Tunia jong eihon dan sukeh itam uvin, niseh le hin eihon dan isukeh u hin, dan isukeh ho hi hoitah in kikhol hen lang judgment, ahilouleh thupi tah na ding leu hen khatcha ihin lou diu chu. Ahin ithi ding kon laitah uva, Christa hung potdoh a Pakai Jesun, nang khel in kei thi ke, nang hing tan. Ajeh chu kangailut nahi ati. Pakai Jesu hiche jeh a chu hung kipedoh ahi, hung kiphaldoh ahi. Hijeh chun Pakai Jesu hi dan dungjuiya thu atan uva ama hi kithat ahi. Eiho hi dan dungjui in kitan henlang le ithi soh kei diu ahitai. Ahivanga dan dungjuiya hi eiho khel a Christa hung thi hi dan in Jesu hi atha ahi. Hoitah in he leu hen. Ipi dinga houin kai ithaset diu ham? Ipi dinga taokhom nei ithaset diu ham? Ipi dinga Pathen hou, Pathen toh kihoukhom hi ithaset diu ham? Pathen nangailutna hoitah ihet lou jeh u. Pathen in ikhohsahna ho, athi ding sa nahi nakihet lou. Ajeh chu nangma hi athi ding sa, athisa nahitai ti chu nakihetna, nathina a kona Christa nahuhdoh ahi ti chu nahet mong mong ngai le, Christa dinga nahin ding, nanga dinga nahin talou ding. Ipi dinga eiho, eima iha kikhohsah, eima dinga hinna dinga hi, ahinna thei chana, leiset a nopsahna kihol ham? Christan ihuhhing lam ihet talou. Sopite ho, aman aman tam ahi. Hichu Pakai Jesu Christa hi khoto them, khoto them ahi. Apengthah ho jouse veleu chu, itobang khoh henlang, itobang phamo henlang, aneh cheu, itobang pha hih jongle, khoto themna inei soh kei ahi. Mi phalou tah hi jeng jongleu hen, khoto themna hepina inei soh kei ahi. Jesu Christa isunga cheng ahitai. Hichun Christian tahtah ihinau aphotchetna dinga hi thil khat um chu ipi ham tia le, thil tamtah um nan, hiche ho lah a chu aphotchetna dinga hi ipi ham itia le, khoto themna lungchang hi kidimset. Mi phalou tah in mu jongle, aphatlou jeh a chu min avoh ahile ilungthim in na chu khoto themna kinei chu. Igam mi jeng jong ahin mat uva, eng bol bol a abol uva le Christian hi jeh a chu khotona kinei a, kilaina hi chu. Ahin Pathen helou ihi lai vang chun, Pathen helou ihi vang le, amahon igam mite athau chu kipah hi chu. Ahin Pathen chate ihi tah jeh uva chu, aphalou, igam mi hi vanga chu, hepina kidimset. Pakai Jesu Christa jeng in jong hepina ana dimset. Amite ho hi avetna ahile, alungthim laina ahin, alungchang hinna ahi. Ipi dinga laina ham tia kivetna ahile, athi ding ngan ngan ihi jeh uva hi laina ahi. Amaho hi meidil tonsotna thina damun chu lut ding ti ahet chu. Hia chu lainatna anei hi. Hichun Pathen thu hi isim uva le, Matthew bung 15 in asei banga hi, Pakai Jesu hi khutona dimset, mipi ho hi avet hi. Pathen thu a hung, Pathen thu ngaicha a hung ho hi ivet na hile, mi tama tam jeng hin. Eiho iha ja uvin, ahin ija be lou tunia isei diu hin. Pakai Jesu in mi 5000 ana vah vah chu ihe uvin. Ahin chulai muna hi, Matthew bung 15 a hi, mi ijat avah u ham ve leu hen. Pakai Jesu hin thungai a hung ho hi avet na hile, laina a khutona dimsetna hiche jeh a chu ipi asei em? Aseijui te ho koma ipi asei em? Matthew 15:32 a hi ivet na hile, English a isim a hile, "Jesus called his disciple unto him and said," ati chu. Ipi asei em? "I have compassion on the multitude," ati. Ken mipi ho hi amu a khutona dimset hi Pakai Jesu. Pakai Jesu mipi ho avet na hile khutona dimset, compassion anei. Khutona dimset. Hijeh chun Jesun aseijui te akouvin, akoulut in, ipi asei em, kakoma mipi hi nalou chalouva aumnau hi ni ijat tam, ni thum alhing tai ti chu. Pathen chate ho, Pathen thungai a hung ho hi ivet na le, ni thum hita, nelou, donlou, imacha. Ahivang Pathen thu a kivah u chu. Ni thum ahitai ti chu. Ahivang a in a che nom talou chu. Pathen thu hi khohsah dan. Ajeh chu leiset a hi boina, gentheina, hahsatna tamtah um jeh a chu. Pakai koma ahung uva le, Pakai jin avet na hile, agenthei hahsa ho chu amu hi chu. Mipi ho chun ipi asei em? Mipi ho chun, kagel akel e, tui kadang chai ati lou piu chu. Pakai jin avet na hile, hepina dimset, khutona dimset, ajeh chu ni thum hita a, an nelou, tui donlou a um u ahi. Hiche jeh a chu Pakai Jesun ipi asei em? Amaho hi, kakoma mipi nelou chalou, ni thum ahitan, kakhoto e ati. Kakhoto in mo sol ding la, nelou chalou va, lampi a hi, ajoh le, lampi a hi, lhukha diu ham. Ahilou le, lampi a hi, thimil thei u hi. Hijeh chun kasol nom poi. Hitia hi, gelkel pum hi kasol nom poi ati ahi, aseijui te ho koma hi, an peuvin ati chu. Neh ding peuvin. Chang 35, 34 in. Jesun, changlhah ijat nanei uvem? Amahon, changlhah pheng sagi le nga themkhat kanei uve ati. Ahin aseijui te ho hi, akivet na hile, Pakai Jesun, an peuvin, neh ding peuvin tia le, aseijui te, hilai gammang lah a, hoilai a an kagalah diu ham? Atahsan lou hi. Gamthip gam a hoilai a thil kagachoh diu ham? Hiche sangin soldoh tan ati hi. Ahin Pakai Jesun iti kamu sol ding ham? Hepina, khutona dimset. Pakai Jesu. Eihon abang bang le ikigel se jiuvin, Pathen in ikhohsah lou ham? Kei hi i kati hitam, kalhasam mong mong tai nati, naphat jong um ding ahi. Ahin, tunia hi Pakai Jesun ipi asei em? Amaho hi, nelou chalouvin, sol hih uvin, thil khat peuvin, atia aseijui te ho aseipeh ahi. Hichun amahon changlhah pheng sagi le nga themkhat kanei e ati chu Pakai in ipi asei em? Changlhah pheng sagi le nga themkhat chu alan, chang 36, seijui te ho chu amahon phatthei aboh in, Pathen athangvah jouvin, aheh balbal in, aseijui te apeh le, seijui ten mipi ahoppi tai ati. Pathen in thil inei neocha hi phatthei aboh tengle kining lhingset hi. Eihon aval, aval, aval ihol vang uva, Pathen in neocha inei u hi, Pathen a phatthei boh uva, Pathen ithangvah uva, Pathen a ipehdoh teng uva, Pathen in phatthei boh tengle, Pathen in ning lhingsetna ikoi thei ahi ti hi avetsah. Thil tamtah inei jeh uva Pathen phatthei bohna iti diu ahipoi. Mi tamtah in thil tamtah anei in ahivang Pathen thangvah jou pouvin ahi. Ahin, themcha khat nanei hi, Pathen nathangvah a, Pathen napehdoh tengle Pathen in phatthei ahin boh phat le naning lhingset ding, nachingset ding, nakipah ding, nalunglhaisel ding. Hijeh chun Pakai Jesun phatthei aboh a, aboh jou jou a, ahe belbel a, aseijui te ho koma, che nang gahom uvin tia, anehsah uva le, mi chujat chun, Pathen phatthei bohna jal chun, mi 4000 in, ning lhingsetna aneh uva, aneh mo chu, ahol uva, longkai sagi aval e ati chu. Longkai sagi aval e ati chu. Changlhah pheng sagi le nga themcha khat chu Pathen phatthei bohna jal a hung ki increase a multiply kibol hi chu. Hung pung jeng chu. Hiche a pung ho chu mipi 4000 in aneh a, numei le chapang ho jao louva. Pasal 4000 aneh jai jai a, longkai sagi hi alodoh kit nalai. Hiche chu Pathen phatthei bohna, Pathen hepina, Pathen khotona aum phat le hiche ho hi suh thei. Hijeh chun tun jong ivet na hile, iboina u atamjo hi, neh le chah kiboi hi. Kihahsa hi. Ahin tu chunga hi avel a kanung geldoh chu ipi ham. Gal le tol inei vang uva, Pathen koimacha en ngol a koi lou ahi ti hi isuhmil lou ding. Mihem gal le tol aum a le neh le chah hi hah in, kilha ji ahi. Ahin Pathen in iumpi nau le Pathen in ikhoto nau hi gel leu chun tunia hi Pathen khotona jal a koimacha en ngol a thi umlou chu. Pathen khotona hi chu hilou ham. Sam jihpan aseiyin, Sam 23 chu ihet soh kei uvin. Pakai chu kei ngoi chinga chingpa ahi, keima lhasam ponge ati. Keima lhasam ponge ati, keima avah kanei lou ding ahi. Kaning lhingset ding ahi. Ajeh chu, Pakai chu ichingpa ahi. Tahsa seh seh a kasei ahipoi. Lhagao a jong hi, Pakai hi nachingpa ahi ahile, lhagao a jong hi, kel nalhah lou ding chu. Mihem hi lhagao lama ihung kilhahsam phat le, kel lha ji ahitai. Pathen thu kikhohsah talou, Pathen thu kidu talou, Pathen thu kisim nom talou, taona jeng jong hi kithet ta chu. Mi atao kisan kilunghang ta chu. Tao tao hih o kiti jong um chu. Nupa kikah jong. Tao mei mei kiti a, aphun loi um chu. Minu mipa. Ajeh chu, lhagao a lhasam hita chu ni. Mi lhagao a lhasam phat le, Pathen lampi hi adei talou chu. Ama lampi, ama lunglam a cheng ji ta. Hijeh chun Pakai hi eiho chingpa ahi ahile, ipi ham avat ding. Lhagao lama jong ivat lou diu, tahsa lama jong ivat lou diu. Ipi dinga tahsa lama ivat u ham, Pakai nachingpa hilou ham. Pakai ichingpa ahi ahile, Pathen in aphat aphat cha ahi, ani ani ahi, manna napeh ding. Lhagao a jong manna ipeh diu, tahsa lama jong manna ipeh diu. Hichun, tu chunga May retreat a hin, May retreat che khalou ho dinga kaga sei hin, ache kha hon nahet diu ahin. Ahina chang, ahina thei chan nia, apengthah sa ho, May retreat na khatvei beh chena dingin nahinkho ahi. Khatvei beh chena dinga nakigot ngai. Ajeh chu iche lou uva le, lhagao lama Hindu ho ban, Kol ho ban, pilgrimage ati uvin. Kilometer ijat ham kenga che uva. Phaichom seh seh a kichen uva. Winter laitah ahi. Pilgrim kiti a. Amaho hi hoilai lai hama temple dunga hi a Pathen hola che u ahi. Genthei tah, kisugenthei u ahi. Muslim ho jong Mecca tina muna hi a Pathen hola che jiu ahi. Eiho jeng jong kisugima iche lou uva le, nop isah uva ta. Tuchung mei retreat hi anom ahipon. Lhagao a anop vanga tahsa a kigenthei. Asa nasa jeng hi. Asat dan chu namo tou jongle, guju banga nasunga hi twi long jeng. Hichan geiya chu sa hi. Ahivanga anop le chu ipi ham, Pathen toh kimutona, kisugima, Pathen toh kichama, Pathen koma kitao le, ilungthim anop dan chu jat chom ve. Hiche mei retreat na hin, ni 10 ahin, ni 10 ahi, ni thum veivei an kine ahin, jingkah sun nilhah, eiho ni veivei ni ahin, thum vei kine ahin. Mi ho, camp ho, camp a um ho, mi 10000 val ahi. Mi tam dan chu town tabang, town tabang ahita. Khopi tabang hita chu. Mi hi iche ding jongle, discipline nei tah che ngai ta chu. Ikhut jong jap thei talou chu. Mi tam val behseh. Ita hi ol tah a discipline tah a kiche hi chu. Mi tam jeh a chu. Mi 10000 val camp a um hin register hi 100 bou ahi. 100 chu ibol a le ni 10 chu an nehna register batch kimu ahi. Ahin hiche ho hi kavet na hile, 100 bou alah vang uva mi koiman an neh, neh le chah twi don avah nei ti phun koimacha umlou chu. Koimacha aphun pon, alhing poi, avah nei ti koimacha kija khalou. Ajeh chu natong ho jouse kivet na le apengthah ngan ngan ahi. An hon jo ho jong apengthah. Twi hom ho jong apengthah. Neh thei hom ho jong pengthah ngan ngan. Hia chu lunghanna ding khatcha um talou chu. Amahon athilbol hi mi a dinga abol hipon, Pathen a dinga abol jeh uva chu phun kiti ho umlou. Kei meimei ti jong um talou. Aboncha geiya hi ama Pathen phattheibohna akihol u hita. Hichu hi kavet na hile, avat, alhinglou kiti umlou. Hiche hi kahin geldoh in, eihon jong, fellowship sunga hi, fellowship a, phai hihen lang, Moreh lang hihen lang, Senapati hihen lang, Churachandpur hijongle, camp, retreat iti ho hi, ibol phat ule hin, avat hi umlou ding dan chu. Ipi dinga avat um ham ti hi akikhol a hile, mei retreat na avat umlouna ho hi kivet na hile, Pathen in achoudoh tamtah um chu. Achoudoh hi kavet na hile atamjo hi seiset seiphatna hipon, Andhra ho hi Pathen nasatah a amanchah. Andhra mi ho hi, Telugu ho hi. Amaho hin avat ne ti hi ahet masang uva amahon asuhbulhit ji ta. Akipeh nau hi kivet na hile, ama sanga kikhohsah, Pathen natoh chu akhohsah. Hichu volunteer ho kavet na hile, Andhra ngan ngan ho, Telugu ho ngan ngan hi, loi ho jong hi. Hichun amahon anatoh hi, mi a dinga, fellowship dinga abol hipon, Pathen natoh a toh. Hiche jeh a hi nasatah a hi khangtou uva, lhagao le tahsa a khangtou chu. Nang ipi natoh dem, nang ipi natim kiti lou pi chu. Hiche ho hi kavet na hile, eiho lah a, ipi ham, eimite ho lah a kiti hen lang le. Eimite ho jong gal le tol jeh a igenthei thu hi masanga hi ikipeh nau hi nasa hi kamu. Phai didi a eimite ho akipeh nau chu nasa hi. Ama a gal le tol hung hi phat na hi mi ho hi igenthei jeh uva kihahsa soh kei ahitan. Ahivangin hiche jeng jong chu Pathen ngailutna inei uva le chun, ilhahsam diu ahipon, ithanop cheh cheh diu joh ahin. Ajeh chu Pakai hepina, Pakai ngailutna hi sang jo ahi. Igenthei sang uva sang jo nalai ahin. Hijeh chun miho hi ivet na hile, mipi hi a Sunday seh a hi pung, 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 pung jing u ahi. Kaloi khat kakimupi in, kaga kimupi in Telugu ho mama hi. Nangho ding kataopi jing e ati chu. Kalungthim anop dan chu. Nangho ding kataopi jing e tia kamin jong ahe, ahi ta. Kakipah e kati. Amani ipi asei em, mi ijat napha u tam, mi ijat nakikhop uvem tia Sunday worship ho katoh ahile, mi pung, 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 pung jing e ti chu. Ipi dinga pung ham tia kadoh a, kavet ahile, alamkai seh seh hilou chu ne. Amipi ho hi lhagao a dimset ahi tah jeh uva chu, Pakai hepina, Pakai khotona hi ahet tah jeh uva chu, amahon jong lhagao lama hi machalna dinga hi, amaho ha kipeh u chu. Ipi a kipeh u ham, aphat u hi Pathen a dinga apeh u. Agenthei ahahsa ho, apengthah lou lai ho, abuipi u ahi. Hijeh a Sunday ni hi, athah, athah, athah mi hi, pung, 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 pung jing ahi. Langol a phai a jing jong, kaneo lai, kagollhan lai kiti henlang le, chulai jing a jong chu, Sunday seh a hi mi maithah, maithah, kimumu jing chu, ipi jeh ham tia kikhol a le, Pathen mite ho hi, Pathen lhagao chang ho hi, tou thim thei talou chu. Avel dunga, apengthah lou lai ho hi, ipi tia Pathen thu kajahsah dem tia ahin pui uva. Hijeh a chu Pathen mite ho toh akimusah phat le, Pathen hi atohkhah tamtah um chu. Hichu hi kagel a le, tuhin eihon gal le tol jeh ham, eiho ilhasam gam tauvin. Ilhasam uve tia hi ikichai diu ahipon, apengthah sa ihiuva le, ipengthah nau aphotchetna chu Pakai ngailutna inei teitei diu ahi. Pakai ngailutna chu inei teng uva le, eihon, eiho kive talou ding, Pakai ivet tah diu ahi. Pakai ve ho chu lhasam theilou ahi. Lhasam jongle, gangchal a kithoudoh kit. Tunin kigel leu hen, mi a dinga phattheiboh ichan hinam? Ahilouleh mi a dinga hi kipalna iso ding ham ti hi katija chu. Nangma nakigel a, nalhahsamna hi nakivetna hile, mi a dinga nakipal ding chu. Pathen in nang kive nang, kei nungjuiyin atilou chu Pakai Jesu. Pakai Jesun nang namihina chu paimangin nang, namilui jong paimangin nang, kei neijuiyin ati hi chu. Tua eiho loi hi, eima hina ikivet uva, ilhahsamna ho ikivet uva, abang bang le, eima le eima ikideilou chu. Ajo jo le Pakai hi ivet pau le, kijou ponte tia, ingah dap deh jiu ta chu. Hichu ahi naisai pon. Pathen adei chu ipi ham? Nalhahsamna chu paimangin, nalhahmohna chu dalhan, kanung hin juiyin, cross kipoh inlang, kanung hin juiyin ati. Ahin, ilungthim u adihlou phat le ipi ti tam, houin kai jong ithaset diu hitam. Mi hi ilungthim hi aphatlou phat le, houin kai kiti ho hi kithase ta chu. Mihem houin kai ahung thase kiti chu, lhagao lama alhasam ahi ta. Ahin hiche ho dinga hi Pathen ikou ahipon, Pathen in hiche sanga nasa jo dinga ikou ahi. Hijeh chun Pakai Jesu ikou nau hi hoitah a, amasa a isei bang uvin, tunin jong avelin, Psalm 86 in aseiyin, Pakai nang vang hepi le ngailut them, thohhat jing, khoto them, kitahtah nahi ati. I Pathen hi hepina dimset ahin, ngailutna dimset ahi. Eiho, ineo laiya Pathen thu ana kihajah hi dan ahi. Jou nasei lou ding, mi thil nagu lou ding, mi naseiset lou ding, dan hahel a kina kikhel in. Ajeh chu dan chun isuhkeh a le kithi ding tobanga kingaito ahi. Ahin Pakai hi thutan vaihom sehseh ahipon. Pakai hi hepina dimset ahi ti. Tu jingkah a hi hoitah in gelkhom le hen, Pakai hi thohhat jing, khoto them Pathen ahi ti hin. Hichun Pathen hi alunghang hang jeng ahipon. Pathen hi niseh le kichatna um ahilouleh amaiso hi kichat ding sehseh ahipon. Pathen hi kichat thei tijat umtah Pathen ahi vanga hi, alangkhat hi veleu hen, alangkhat na hi Pathen hi ngailut, Pathen hi khotona dimset. Alang alang hi ihet theilou phat le iboi diu ahi. Mi tamtah in ama le ama akidamin, ama le ama akioimo in, ajeh chu Pathen hi alang ni ahet lou. Abang bang le eiho ikihil nau hi langkhat sehseh ikihil jeh uva hi langkhat helou tamtah aumin. Hiche jeh a hi abang bang le ilhahsam u. Ahin tunia hi Pakai Jesu hi khotona dimset ahi ti hi athahbeh a ihet diu kadei jeh a kahin sei. Mi tamtah in Pathen hi ahilou louva agel jong aumin. Hijeh chun chuho hi kavet na hile, ihetnau hi alhahsam ji. Pathen thu ihetnau hi lhomcha khat ahi. Hiche jeh a hi ihetna pao a hi idin chah kheh uva, aban he ding hi ikhohsah talou. Hiche thusim hi ihet theina diuvin class 4, 5 a ka lekha sim laiyin story hoitah khat kana he in. Hichu ipi ham tile tun jong chapang ho ihet mai thei hin. Masanga vang chu hoitah a kihe hin, hichu ipi ham tile, mitcho gupmin. Ijat kha uvam? Mitcho gupmin. Sai hi akhol u chu. Hiche veleu chun, mitcho mi nga mi gup hin sai hi akhol uva, hiche hi atham khah khah u chu sai ahi ati chu. Chea chu ipi abol uvam, amasapen pan ipi asei em? Saipi amu hi aga tham le. Saipi mu hi nahet uvin. Amu khu aman ipi asei em? Sai hi gul tabang ahi ati chu. Sai hi gul tabang ahi ati ahi, aloi ho koma asei a le, aloi anina pan ipi ham? Ahipoi. Sai hi atoh khah le, sai hi aha khu aga toh khah le aman, sai hi tengcha tabang ahi bouve ati chu. Kinopto lou hin, amasapen pan kha, gul tabang ahi tile, anina pa in, tengcha tabang ahi atin, athumna pan ipi asei em tile, sai hi ahipoi, fan tabang ahi bouve ati chu. Abil hi atoh khah, fan tabang ahi ati chu. Fan lentah tabang ahi bouve ati. Nanghon nahe pouve, sai hi fan tabang ahi bouve ati. Ahile alina pan ipi asei em? Ahipoi, sai hi aga toh khah kit na ahile ama in atahsa hi aga toh khah le, sai hi bang tabang ahi bouve ati. Aboi aboi u hi. Ajeh chu atoh khah na kibang lou hi. Sai atahsa chu atoh khah le, bang tabang ahi bouve, nangho thusei adih poi ati. Kinel u hi. Ahin khat pa hin angana pan ipi asei em? Ahipoi. Akeng atham khah le, saipi hi thingphung tabang ahi bouve ati kit ta chu. Boi chang jiu hin. Ajeh chu atoh khah nau, amaho experience aneina ho chom chom. Agomna achaina pan ipi asei em? Ahipoi, nangho khatcha nahe pouve ati. Nangho nadih pouve. Sai hi ipi ham? Aman amei toh khah a. Sai hi ipi asei ham? Khao tabang ahi bouve. Nahet uvam khao? Rope. Khao tabang ahi bouve ati chu. Hijeh a chu amaho gup hi, amit cho ngan ngan hijeh a chu, hiche pen hi dih ham kihethei talou. Kina go ta chu. Chulai tah a hi miching khat hung vahlut in, miching hon ipi asei ham. Khongai ta diuvin ipi na nakinel u ham, nakinah u ham ati a le. Ahipoi hiche, che, che, che hitia amahon asei phat chun, miching pa chun. Khongai ta diuvin, nangho hi nabonchauvin nadih soh kei uvin, nabonchauvin nadih pouve ati chu. Ajeh chu nasei ho jouse hi apat, apat neocha cha natham khah uva, nasei u ahin. Ahin, nangho hiche ho jouse chu, kilungkhat tah in nathusei u hi kija khat khat le khat kingaito uvin lang, aban le gelkhom uvin lang, suto khom leu chun, aboncha nasuto uva le sai hung hi ding ati chu. Tua nangho nakinel uvin, nang nasei chu adih poi, ken kasei adih e. Hitia hi kilungkhatna um talou. Kina go tai. Hitabanga hi tulai a jong hi, Pathen hi, ahina, a character hi, atam atam ahi. Thu atan phat le hin, tijat um tah hin Pathen in, mi koimacha amasanga ding jou lou ding ahin. Ahin Pakai ngailutna hi, ana nasa kit hin. Pakai ngailutna nachan a le, huhhingna nachan jeng thei. Hiche hi, Pakai Pathen ahina hi, eihon ilhahsam jeh uva. Mi khat in judgment ahung sei a le, imo kichat jeh u. Ikithin jeh u ta. Ipi dinga judgment um ham? Ipi dinga thu kitan ham? Nachonset jeh ham? Thil phalou nabol jeh ham? Ichonset uva le judgment chu kicha um tah ahi. Ajeh chu ihina banga Pathen in thu ahin tan ding. Ahin Pathen in nachonsetna angaidam a le thupi tanna chu kicha talou. Ajeh chu Pakai ngailutna joh chun ngaidamna, dan sanga nasa jo ngaidamna chun, eiho hi, ibonchauva, lungmonna kipana chamna ipeh u. Hia chu thupi tanna hi hung vah ding ahitan. Thupi tanna hi hung vah ding ahitan. Tua jong Pathen in thu ahin tan pan ahitan. Nisa ho veleu chun masang tabang hitalou. Gal ho veleu chun masang tabang hitalou. Gal jong hi gangcha chala gal hung soh a, gangcha chala chamna um ji ahitan. Tua eiho gal ho hi kum 3 val tan ahivang chamna um talou. Thil hi ache dan ho hi jat chom beh ahitan. Hia chun Pathen in thu ahin tanna dingin nanai a nai ahitan. Hiche hoa hi ijao louna dia Pathen in ipi asei em? Pathen in itoh itham jouseu, apha le aphalou, aboncha a hi thu ahin tan ding ahi tia Ecclesiastes bung 12 chang 14 in aseiyin. Chule Romans bung 14 chang 10 in jong mi jouse Pathen thutanna a idin soh kei diu ahi ati. Ipi dinga Pathen thutanna a idin diu ham? Achonsetna kingaidam lou ho chu ding teitei diu ahi. Sam jihpan jong aseiyin, Sam 96 chang 13 in jong, Pakai thutan dinga leiset a hung ding ahi. Thutan dinga Pakai hung ding ahi ati hi. Hiche ho jouse hi ahung masanga Pathen in tuni a hi phat eipeh u ahi. Thutanna hi nadin nom am, ahilouleh nadin nom lou ham? Nachonsetna hi kangaidam hi nahet thei lou ham, ahilouleh thutanna a nadin ding ham ti pa hi Pathen nasatah a hi ikhohsah jeh uva, tu hi phat eipeh nalai ahin. Tu hi hepina phat, khotona phat ahi. Khatvei tengle khotona phat kichai ding ahitan, Pathen in thu ahin tan ding ahi. Pathen in thu ahin tan phat le hin, koimacha itobang in taovin lang, kisih in lang hijongle kana talou ajeh chu aphat kichai ahitan. Pakai hi tua hi khotona dimset ahin. Nache a Pakai nei ngaidam in tile nangaidam jeng ding. Hitobang Pathen, hepina, lungset them, ngailut Pathen chu ahin. Ahivang ama hi, atouna a, thutanna, touna a hung tou phat le hin, itobang in nangin kisih in lang kap jongle chun Pathen chu thutan pa hi ding ta. Angailu hitalou ding, thutan pa hi ding ta. Hiche thutan a hi idin louna diuva tuni a hi i Pathen ihol. Pathen phat eipeh u ahi. Pathen iholnau hi mo ho hol ahipon. Thutanna ijao louna diuva, Pathen ichonsetna ho hi angaidam thei nalai ahi ti hi phat ipeh nalai ahi. Hijeh chun Pathen koma tao hitin, achaina dingin isimdoh u chu ahin. Khatna Peter bung 3 chang 8 apat chang 9 chan ivet na ahile, achaina nabonchan lungkhat hiuvin. Pathen chate ho hi lungkhat hidiu ahi. Anina ipi ham, kilainat to cheh un, kiseise hih uvin ati chu. Kilainat to, Pathen chate ho hi kiseisetna ding khatcha umlou. Kidamna ding aumpon. Pakai bon idam louva koi ham, eihon koi idam diu ham? Ahin Pathen adei chu ipi ham, kisopi ngailut. Kilainat to cheh un, sopi le sopi kingailut tauvin. Kidipdap tauvin, nunnem un lang, setna chu, setna ho hi namu uva le, setna in lethuh hih uvin ati chu. Tun jong, ase tamtah imu jiuvin, lethuhna dinga lungthim jat chom chom igel uvin. Hiche ho chu nei hih uvin ati chu. Setna chu setnan thuh da uvin, houset chu house thuh hih un ati. Chusangin phatthei boh jo uvin ati. Imelmate ho, iseise ho, idam ho hi Pathen Bible in asei chu. Nanghon phu la hih uvin ati chu. Amahon abol bangin nanghon bol hih uvin. Ahin, nanghon hiche ho chu phatthei boh jo uvin. Ajeh chu phatthei naboh uva le Pathen chate kiti ding ahi. Pathen phatthei iboh teng uva le ipi ham? Chusangin Pathen phatthei boh jo uvin, amaho chu phatthei boh uvin, ajeh chu phatthei boh lou dinga kikou nahiuve ati chu. I engbol ho, iseise ho, idam ho hi phatthei naboh ahile, Pathen in nang phatthei naboh. Kinepna lentah ahi. Phu nala ahile, naphu lah jeh a chu nang chu kipaman jong nasan talou ding. Phu nalah jeh a chu nachunga Pathen phatna jong namu talou ding. Ahin Bible in asei chu ipi ham, phu lah ding ahipon, setna chu setnan thuh da uvin, houset chu houset thuh hih un, ahin chusangin amaho chu phatthei boh jo uvin, ajeh chu phatthei boh lou dinga kikou nahiuve, ikikou nau hi Pathen phatthei boh nom ahi. Hiche phatthei bohna dinga chu eihon miho leiset chon chon in chon hih uvin ati. Hichun Pathen hepina geldoh, athah beh in gel u hitin Pathen ikhoto dan hi kivel hen. Pathen hi tunia thutan vaihom ahi masanga hi ngailutna, hepina, khoto them ahi ti hi isuhmil lou hel diu ahin. Hichu inei phat le koimacha lhagao a lhacham ngailou ding. Naheng nakom napahcha hih jongle Pakai a dinga hi Pathen napahcha jing ahi. Hiche hi Pathen hepina, Pathen khotona ahi ti hi tujingkah a isei nom ahin, isei khel sei val Pathen in ngaidam hen lang, seikhah ho jouse Pathen phatthei bohpeh tahen, taona nei u hite.